Ua Vajtswv tsaug. Puas taab yog lub suab, tab sis hu nrug qhov npuaj teg, ntshe peb hnov tsis tseeb. Yog li cas kuv muab sau ua ib txuj nkauj tawm lug, kuv muab nyeem rau peb noog noog tuab zoo. Vajtswv txuj lug yog txuj lug caj sa, yog peb leej twg khaws tau peb yeej yuav muaj txuj sa ib yam nkaus hab. Vim cov nuav yog ib co lug, lug ntawm Vajtswv tug Ntsuj Plig hu lug rau peb tuab neeg nplaj teb, cov kws tsis hnov tsis pum tsis paub hab tsis muaj sij hawm los tsis txawj nyeem ntawd es kuv yuav muab nyeem rau peb noog saib. Cov yuav mus nyob Vajtswv teb chaws hab cov yuav poob ntuj tawg yog cov zoo li cas. Nws muaj ob paab tuab neeg nyob rau ntawm nuav. Nws has tas, Haleluyas, Tswv Yexus yuav lug tag tag. Tswv Yexus yuav lug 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 rau huv lub qaab ntuj. Tswv Yexus yuav lug hu txhua leej hu txhua tug cov ntseeg moog nyob lawm puag saum ntuj. Tswv Yexus npaaj txhua yuav lug muab lub nplaj teb ntawm nuav rhuav kua puam tsuaj. Dlaab Ntxwg Nyoog tug phem qa, dlaab Ntxwg Nyoog tug lim ham. Naj nub lug ntxag neeg nplaj teb, kua nplaam kag ntawm Tswv Yexus moog es tsis tau txuj sa. Nplaam li plawg yuav moog nyob tsis tau Leej Txiv lub teb chaws. Nplaam li plawg yuav poob moog nyob rau huv ntuj tawg qhov chaw txom txom nyem kawg. Yuav poob moog rau huv ntuj tawg yog dlaab Ntxwg Nyoog lub teb chaws, kws Vaajtswv npaaj tseg rua dlaab Ntxwg Nyoog tub lim ham moog raug suav tawg kub nyab kub nyab kub nyab. Ub hu Tswv Yexus paub tseeb, neeg nplaj teb, mej tau yuam kev, mej tau yuam kev ca le rov lug. Tsis xav moog nyob rau huv lub ntuj tawg, ntawd yog kev txom nyem kawg. Lub ntuj tawg yog npaaj rua dlaab Ntxwg Nyoog, yog npaaj rua dlaab Ntxwg Nyoog, yog npaaj rua cov ua kev phem kev qa. Nplaam txuj sa yog npaaj rua cov ua kev txaug kev txhum, ua lub neej nyob nrug kev tsaus tsaus ntuj. Yog dlaab Ntxwg Nyoog teej, yog dlaab Ntxwg Nyoog tug yuav tsis dlim ib zag moog nyob Vaajtswv lub teb chaws tshab. Tswv Yexus yuav lug, Tswv Yexus yuav lug. Ca le lug ntseeg Tswv Yexus. Nub ncaim lub nplaj teb yuav nrug Tswv Yexus moog nyob sau ceeb tsheej ntuj. Koj yog nwg teej, koj yog nwg tug. Tswv Yexus hlub hlub, Tswv Yexus hlub hlub hlub. Tswv Yexus lug yuav txug, lug yuav txug rau huv lub nplaj teb. Tswv Yexus txuj lug sau ca tseg. Ua tug ntseeg yuav ua lub neej ncaaj nceeg nyob nrug Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv dlawb huv dlawb huv, txhais yuav muaj txuj sa moog nyob Vaajtswv ntuj lub teb chaws puas nyaj puas kub. Ub hu hu, Tswv Yexus hu hu. Ub hu hu, Tswv Yexus hu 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 rua txhua tug. Qhov nuav yog txuj nkauj puas taab peb noog lub suab yom. Mas cov ntsab lug nuav nwg has le nuav rua kuv rua koj zoo kawg nkaus. Cov lug nuav nyob huv Vaajtswv txuj lug cawm txuj sa taag nrho. Yog peb leej twg tsis ntseeg los xob thuaj txhaj tsis poob ntuj tawg. Peb ua rua Vaajtswv tug Ntsuj Plig kws muab cov nkauj nuav, cov lug qhuab ntuag lug qhuab qha nuav rua peb tu sab ces kev zaam txim. Peb Tswv Yexus lug tuag saum tug ntoo khaub lig los peb yuav tsis dlim, vim peb thuaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig lub tswv yim caj sa lawm. Mas nwg has rua ntawm nuav, Tswv Yexus yuav lug hu txhua leej txhua tug cov ntseeg moog nyob lawm puag saum ntuj. Yog yus ua ib tug lawb dlaab xwb yus tsis ntseeg yus puas tau moog saum ntuj? Cov xib fwb, cov thawj coj, cov ntseeg ib leeg qha ib leeg, has tas 16 sab ntseeg xwb ces yeej dim yeej tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws, vim Tswv Yexus tub lug tuag saum tug ntoo khaub lig, txwv peb dim, them peb tej nuj nqes lawm. Tab sis yuav ntseeg le caag? Yuav ntseeg le caag? Lu lug ntseeg yog ib lu lug dlaab dlaab kawg le. Yog peb ntseeg kom tau moog, mas Vaajtswv txuj lug has le caag ces peb ua nkaus le ntawd, muab qhov ntawd cog kawg rau peb nruab sab nruab plawv yom. Nwg has tas Tswv Yexus npaaj txhij yuav lug muab lub nplaj teb ntawm nuav rhuav 16 nuav lawm yom, yuav rhuav lub nplaj teb, yuav rhuav peb lub cev tub yaam nkaus hab 16 tub yaam nkaus. Tej zag peb lub cev yuav xub 600, lub nplaj teb 600 tom qaab los peb tsi paub, qhov ntawd peb tsi paub, peb tsi paub lub sij hawm. Dlaab Ntxwg Nyoog tug phem qas, dlaab Ntxwg Nyoog tug lim ham no, dlaab Ntxwg Nyoog puas zoo mas? Dlaab Ntxwg Nyoog phem tshaaj le na, dlaab Ntxwg Nyoog pub dlawb rau leej twg? Es yog caag peb pheej teev tas dlaab Ntxwg Nyoog ua luaj? Dlaab Ntxwg Nyoog yog tug phem qas lim ham tshaaj plawg le na, khuj naj khuj haus xwb, dlaab Ntxwg Nyoog yeej tsi hlub leej twg. Ua caag peb Moob yuav teev tas dlaab Ntxwg Nyoog zoo ua luaj? Vaajtswv tsi rau txim, Vaajtswv tsi tua peb, ua caag peb ho tseg lug ntseeg Cawmseej Yexus Khetos le hab yom? Nwg has tas, naj nub lug ntxag neeg nplaj teb kuas nplaam kag ntawm Tswv Yexus moog es tsi tau txuj sa no lauj. Dlaab Ntxwg Nyoog tsi qha rau leej twg tas koj ua zoo ua ncaaj ua nceeg na, koj txhaj tau txuj sa. Dlaab Ntxwg Nyoog tsi has le na. Dlaab Ntxwg Nyoog mas lug quab yuam tuab neeg na yom. Nwg has tas ua txhum miv miv xwb tsi ua le caag, tsuav koj tsi txhob ua luj luj xwb. Koj xaav los tsi ua le caag, koj tub tsi nqeg teg ua. Koj yuav kawm Vaajtswv txuj lug los yeej tau, koj tub tsi ntseeg. Dlaab Ntxwg Nyoog dlaag le hov na. Nwg has tas ua miv miv xwb tsi txhum no na. Tab sis Vaajtswv txuj lug qha rau tuab neeg nplaj teb tas kev txhum luj txhum miv yog kev txhum taag nrho le, tsi yog txhum luj luj txhaj poob ntuj tawg xwb na. Kev txhum luj txhum miv poob ntuj tawg tuab yaam, tab sis mus txug huv ntuj tawg nyag muaj nyag kev rau txim xwb, nyag tau txais le kws nyag ua neej nyob xwb. Nplaam li plawg yuav moog nyob tsi tau Leej Txiv lub teb chaws no lauj. Yog cov kws ua le dlaab Ntxwg Nyoog txuj kev quab yuam na yom, es tsi ua le Vaajtswv txuj lug qha na yuav nplaam tag tag lauj. Nplaam li plawg yuav poob moog nyob rua huv ntuj tawg, qhov chaw txom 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 nyem kawg no lauj. Mus nyob ntuj tawg yeej tsi muaj ib qho tau zoo li. Yog peb paub le ntawd, ua caag peb tsi lug nyob ntawm Tswv Yexus khaws nkaus nwg txuj lug rua nruab sab? Yuav poob mus rua huv lub ntuj tawg yog dlaab Ntxwg Nyoog lub teb chaws. Ntuj tawg yeej tsi yog cov ntseeg Vaajtswv qhov chaw mus nyob le na, ntuj tawg yog dlaab Ntxwg Nyoog xwb os. Tab sis Vaajtswv npaaj ntuj tawg tsi yog npaaj rua noob neej, tsi yog npaaj rua tuab neeg nplaj teb, yog npaaj rua dlaab Ntxwg Nyoog mas khib khib dlaab Ntxwg Nyoog. Dlaab Ntxwg Nyoog txhaj lug dlaag ntxag lug quab yuam Moob kuas nrug dlaab Ntxwg Nyoog nyob ntuj tawg no na yom. Es cov caj tseem muab cov tuag xa mus rua huv ntuj tawg, mus rua tub tuag teb, mus rua dlaab teb tuab yaam nkaus hab na. Mas cov kws ua le dlaab Ntxwg Nyoog nyam, ua le dlaab Ntxwg Nyoog qha, ua le dlaab Ntxwg Nyoog yuav ces tau nrug dlaab Ntxwg Nyoog mus ua ke os. Ho cov ua le kws Tswv Yexus qha, le Tswv Yexus nyam tes tau mus nyob ntuj ceeb tsheej lub teb chaws kaaj sab. Yuav poob mus rua huv ntuj tawg yog dlaab Ntxwg Nyoog lub teb chaws kws Vaajtswv npaaj tseg rua dlaab Ntxwg Nyoog tug lim ham mus raug suav tawg kub nyab kub nyab kub nyab. Tswv Yexus paub tseeb neeg nplaj teb, mej tau yuam kev, mej tau yuam kev, ca le rov lug. Tsi xob mus nyob rua huv lub ntuj tawg, ntawd yog kev txom nyem. Lub ntuj tawg yog npaaj rua dlaab Ntxwg Nyoog xwb na. Yog npaaj rua cov kws ua kev phem kev qas. Cov kws ua kev phem kev qas kev txaug kev txhum ces yeej yog dlaab Ntxwg Nyoog lawm txhaj le ua, yog Vaajtswv cov tsi ua na. Vim dlaab Ntxwg Nyoog tub lug kaav puab lub hlwb lub sab lub plawv tes ua yaam qas qas los puab txhaj tseem nyam ua, puab tsi paub dlhuav. Nplaam txuj sa yuav nplaam, nplaam txuj sa yog npaaj rua cov ua kev txaug kev txhum ua lub neej nyob nrug kev tsaus ntuj. Tsaus ntuj no mas nyam mus nyob qhov phem phem, nyam ua lub neej kws qas qas xwb, txhaj yog qhov tsaus ntuj. Dlaab Ntxwg Nyoog mas yog qhov tsaus xwb os. Ho Tswv Yexus Vaajtswv mas yog qhov ci qhov pum kev, yog lub teeb pum kev lub teeb ci xwb os. Yog dlaab Ntxwg Nyoog teej, yog dlaab Ntxwg Nyoog tug yuav tsi dlim ib zag mus nyob Vaajtswv lub teb chaws tshab. Tswv Yexus yuav lug, Tswv Yexus yuav lug. Ca le tig lug ntseeg Tswv Yexus, hnub ncaim lub nplaj teb yuav nrug Tswv Yexus mus nyob saum ceeb tsheej ntuj. Koj yog nwg teej, koj yog nwg tug. Tswv Yexus hlub hlub. Tswv Yexus lug yuav txug, lug yuav txug rau huv lub nplaj teb. Tswv Yexus txuj lug sau ca tseg, ua tug ntseeg yuav ua lub neej ncaj nceeg nyob nrug Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv dlawb huv dlawb huv. Txhais yuav muaj txuj sa mus nyob Vaajtswv ntuj lub teb chaws puas nyaj puas kub. Tswv Yexus hu hu, Tswv Yexus hu rau txhua tug. Qhov nuav yog Vaajtswv txuj lug hu lug rau peb tuab neeg nplaj teb. Yog leej twg xaav nrug Tswv Yexus mus nyob lub teb chaws puas nyaj puas kub, ces yuav tau ua lub neej ncaj nceeg neej dlawb huv le kws Vaajtswv txuj lug tau qha tseg rau peb, txhais le yuav tsi poob mus rau dlaab teb. Yog leej twg ua lub neej kev txaug kev txhum, tsi ncaj tsi nceeg tsi dlawb tsi huv, tes yuav tau nrug dlaab ntxwg nyoog mus nyob rau huv ntuj tawg. Cov kws ua neej nyob es teev tam hawm dlaab ntxwg nyoog, ua ywj le dlaab ntxwg nyoog lub sab, tes yeej tau nrug dlaab ntxwg nyoog nyob huv ntuj tawg, tsi tau mus tshwm Vaajtswv lub teb chaws. Thov Vaajtswv foom koob moov rau txhua leej txhua tug kws tau lug nov lug pum lug paub. Yog mej xaav kawm txuj nkauj nuav los kav tsij khaws coj mus kawm mus hu, yuav txhawb yus txuj kev ntseeg npaaj yus tus kheej yuav mus nyob Vaajtswv teb chaws hab yuav npaaj tog hnub kws Tswv Yexus rov qaab lug. Es ua Vaajtswv tsaug ntau ntau rau ib tsoom kws tau lug nkaag lug nov hab nkaag lug noog.